abang kethan ponji alam neli ning kematha do, setame laso alam kechok, chok-eji pu alam neli pu thekthe. Kechokche doji, kechokche anke, kechokche pura neliphan diya tha, lapen kechok alam anke kechoklo pura, kadokave solangdo arat tame kedeng ponji aphansi neli ning angklong pen kachiningri alam lahelo. Lasi neli kethan ponji alam ke lahenlo. Ilitum Karbi atum ke Karbi kurpho do. Ilitum Karbi kurpho ke Karbi akhei, main akhei lo. Ilitum Ejang, Tungjang, Kronjang, Hanjang, lapen Lijang. Lake ilitum Karbi atum ke kurpho do, kurpho ke Karbi akhei lo. Lasi la kurpho ke ilitum, lake kaprek akhei ason kali, ilitum ke kurpho tame kaprek do, bang jati bang akhei ason kali. Atheke so-arlo atum pinan dolote, apinan akur amen che akur chedunde. Amethang akur, amethang apo akur si chetokji, bang akur, bang apinan akur pen chetokte. Timungpi jongsi mane Ronghanghem lelo pote, la Ronghang akur chetok ante. Lasonsi Karbi atum ke late isi kaprek, prekjek kadokave akhei pen itum prekjek angthek lahenlo. La isi lo. Lapen itum Karbi Honghari, Karbi Jutang. Lake kereng adarnam aphansi itum kekroi. But ilitum Karbi akhei ke isi kereng adarnam aphansi kroi pu adim lahenlo. Ilitum arnam ke kereng-et pu adim ke kar hako pen tame Israel akhei along Bible along tame Moses aphan Bethel anglong, ingso arong along me kekar. Bhari ame ade karlo, hasak pulo, nangkap cheplok ra nidung vangnon pusi arnam hanglo. Lasi Moses akeng op cheploksi, laso me ade adung damlo. Kengphu atong dam, kengphu atongsi arnam ardomlo. Nangkap cheplok tha pu, nangkap cheplok ra nidung vangnon meaning mane nangpap an chikobir ra nidung vangnon. Mane pap dia along nangji aphan. Lason thaksi Moses aphan ako arnam hangthulo, Sinai along hukum kep kepi ahut ta, sining ame pensi bhari arlong athepai along, so arlong alongsi hukum kep, hukum toklo. Lasi sining ame pensi tok. Halabangso ason thotsi non ta itum Karbi atum ke, Karbi atum ke pine kechokche dolo pote sining ame nangklodet. Lasi ako ahut neli arjulonglo ke sar sar atum kethan chethan alam. Neli hem ke sar non neli pu amahang avelo sitame neliphan nangthan kanglo. Inut amonit amen ke Jengsuri pusi pu. Halabangso amonit ke arnam kethe aphan kroipik. Laso arnam kethe mane kereng adarnam. Mane, bila barithe. Sila songsar recho pinchong recho aphan kroipik. Lasi alangli nelong arnam dol, ne o-et lama, mane nelong arnam dolbom lama. Pasal chelang angthek cheproman man ke, angthek chelang ke, la tangnang pen duma kemong isi atangnang do Karbi atum Naga atum ta la tangnang pen duma mongmong. La tangnang pen duma mongpo, horing tondutpo, ekdom sining ame nangklo-i la tangnang ta pudakji. O, non nelong arnam dolang. Arnam nelong arnam do. Labangso ameaning ke laso angthek ke neli theklonglo, Christian dolong ta hula, Silonijan isi inong Baptist Mission, Baptist amondoli along. Hadak kopine kechokche dolo, halabangso along sining ame nangklolo che ekdom angbong item nujok along pudak. Sondelo. Lasi arnam ke ilitum along ke Karbi akri Karbi atum along lata isi prekjeklo. Lapen hako ahut laso Jengsuri klem akam thanlo. Rit pining laso along solong rit si rit panpo pute athai chelang am-etpo. Anke la-an pen la-an helo. La-an laso langjeng pen laso along arlok kengkeng laso along anke hapre kep le do, hapre ingkoi le do ta pining neli kepanjang arit lo pupo. Anke horing tondutpo arnam the amen pen. Anke sining ame sining nangderpo, sining ame nangklopo la phang thengpi, thengphang ata hevat lirpo, amam patikram. Anke me, mamam thilote mek kai dutpo ekdom ame ta arit ame chu-aji. Anke ha, rit nonglok an avelo da. Lasonsi akai sita, lasonsi alangli kam klem. Lasonsi arnam si keraplok arnam pensi chepajirpo itum Karbi atum sanlo. Lapen lasonsi isi lo. Ako isi angthek ke, la arnam kethe ke phirui aphan langsletpik. Ruipi, kalente ruiphe, amir kedo ruiphe, atur turang titi la ruiphe atum ke, la bhari aruiphe ason ke, Amir renthom dopo, laso renthom amir ke do arui phe aphan langslet piklo la. Lasi Dongjim alangsun along ke theklongveklo, Dolamara isi alang along alangroi amen do Dongjim pu. Betbari Anglong, Betbari Anglong alongsi along Dongjim pu alangroi do ladak, bhari arui phe do, amir do, ekdom, ajo ta, ajo ta, phelang mikang na ajo ka kechepanji ta turturang ti. Arnisi abang ke, arnisi arni ke ekdom panhun parvelo, tomon arvelo, la ekdom labangso arui phe aphan sining minang klolo, arlong, arlong ta phlaksor, phlaksor, inglong ta pusor, pusor. Amat laso arui phe aphan ingthan pongpong amat lang, untik langthe lang ke, beng lang ponpong kado theklong hul. Lasi ala arui phe aphan ke, pherui ruipi aphan ke arnam la, kereng-et arnam langslet pik la isi lo. Ako isi abang ke Karbi atum ke non puta isi ajutang do. Honghari atum ta Hindu lo si chekrong dunlo. Sitame itum Karbi atum ke Hindu sitame phrejek Honghari atum ke. Pilo pulote, so-arlo atum penan dolo pulote, apenan akur si tok-un-e. Lapen penan do-et sitame, la long-ang chihe, mane phu chedak, phu chedak de. Lapen itum laisi lo, itum Karbi atum ke, ajutang ke Phagua khilile, lapen lason Phagua ahut, rong chibidve, laso chi-ap-e, la kertang, la Phagua khili longle. Lapen si abang, la ta kalanglo, isi angthek lo, isi keprek angthek lo. Lapen itum Karbi atum ke, Honghari Hindu lo sitame, kaprek Hindu atum ason kali. Hala kaprek kaprek Hindu atum ke chothap long. Langdung punon, Jangmilan an punon, lapen Chitu Hanjor, Chupi Chehe, lahai la Bhomreng lu, han tha atum cholong. Sitame itum Karbi atum ke cholongle. Hemang tarri vek atum, arnam kethe arti vek lapen te, Peng, Renglong, lapen Ronghang, mathe ke Ronghang arnam, Ronghang arnam, Chinthong arnam, Parok arnam, Rong arnam, Tim arnam, Dambuk ase, Mai, Thengthom Apong, lahai ase kerim atum, lapen Sonti Sonbon, Sonmukrang, Nibot Karon ase kerim atum, lahai bostu cholongle. Kone Chitu Hanjor tangho, Chupi Chehe tangho, Chainong Ok tangho, Thero Ok tangho, lapen te Jangmilen tangho, Langdung tangho, Ansam tangho, lahai Ansam Anbo Ansam tangho, lapen te apunar, Bhomreng lu han tangho, lahai cholongle. La ta isi itum Karbi atum ke la ta isi prekjek angthek lo. Lasi itum Karbi atum ke akhei ta Honghari sitame itum Karbi akhei, Karbi akhei. Itum ke mot, pilo, mot mondir along itum kardom akhei kali. Itum ke Karbi Honghari atum ke kardom lason mondir along, kardom akhei kali. Non ke ardom lo sitame Karbi jutang binong ke lason ardom longle. Kone kaprek kaprek amurti pinchongpo, murti longle kone, mede lason thippo, lason murti thippo, lason ardom longle, idol pu. English pen pu idol pu, lason, thip long, thip pen ardom longle. Itum ke karkli kephejo, longri, longpat, inglong, arlok, nok tame itum ke arklipo, lapen than thili aphan arklipo, lapen itum ke arnam kethe aphansi jasemet kekroi. Laso arnam kethe ke, Bible, Christian atum along ta Bible along ke, lake Jehovah pulo, Hindu along ke Brahma pu, pune songsar icho, Paramatma, Param Parmeshwar pu, Brahma aphan Param Parmeshwar pu. Lasi lason aphansi itum ke kardom. Lake Karbi along itum along ke, laso ajutang abang ke, kadokave pen prekjek ajutang, pusi neli kematha dam do. Lasi Bible along ta chiklo, lapen Hindu along, Hostor along ta, laphan ke Brahma pu. Lasi, kereng ta arnam asomar la, kri monit atum an ke, actually ke kereng ta arnam asomar lo. Lasi, hala Hindu Hostor along ta Vaishnav Sanatan atum ke, kardom jok ta, Om Brahmanandam Parama Sukhadam Kevalam Jnanamurtim pusi, laso slok along ta asonsi kardom. Lasi itum Karbi atum ta, karkli akhei, lasi lason thotsi chingka chinglit itum do. Lasi itum Karbi along chinglit lahai. Chinglit mane arnam pen itum, kekroi thip amini angthek ke lahai hai henlo pusi kematha dam do. Sitame non ilitum nana ove abang ke, ove chuprek chu pusi, pirthe theklong aling si itum kekroi dunlo, kardomlo, kekroilo, klemlo. Amatsi ha hako ko ateng ke ilitum lason klemlong, klemkle, klemle, klemlo. Non ta klemkle pune pune ta klemlo. Sitame Nonke akeprek asap sap dokoklo. Ako neli ketheklong mane neli oso ako neli kedun along isi honghari jutang along neli kedolong. Rongker arong abhut tame, kopi arongker abang ne tame dak Nibot Karon, Sonti Sonbon, Somukrang, Ningteking, Narhabit, lahai, longri longpat ase, than thili ase, vungrup po kejutsi adovan ke longle-i. Longle-i along ke vopi jon lapen phakpi jon thaji. Labangso pi jon lapen phakpi jon a-ok ke lake ha rongsi ingthan pi-et, ingthan pi-et po dak thomkokpo, sarpimar do-an si basem alongsi dak chotun chodangpo, hadak hor jun-ipo, an chu-ipo lasonlo. Lapen bad baki ase ke hadak habit, pirda do-an alongsi hadak si choji junji, lapen dak pirda karkli hoi ke, dak chipatar longle, chipanang longle, ingnek longle, huri longle, homan longle. Risomar atum ani chota hi akengphu patongpo, hi patongte. Lapen chodet jundetlo pulote an bahin an pangrum-etpo, lo pajong panpo, elong adim buipo, ang pangchim, buipo, musang pamepo, athak ke vophu si tarpo. Lasi laso an bui ta pakanji. Neli ketheklong ke halason hula pulo. Penang ke itum akheti mesenji pulote laso an abui thetanji. Penang ke itum akheti, penang ke la-an meme pulote, penang pen soksang, penang itum akan komjuri, mane ke kom doji pulote, laso an abui ta komhek, lasonsi ketheklong long. Penang aning, penang aningkan, hadak honghari ajutang along neli kedo-un ahut ke, lason jutang neli theklonglo lata. Itum Karbi atum lata isi prekjak ajutang pusi neli kematha dam. Neli kematha dam. Neli mane neli thekthe na ke neli Christian amonit mandetlo. Neli ta minani po kamhang avedet pen ke ardi thekthe phiyo thekthe masi neli bihek lang masi. Nelitum neli Christian mandetlo. Amatsi non abang ke, chenam tema, neli lahai karkli phijolong ok, chodunde, chodunde tema setame, neli kethek, bihek ako ketheklong ajutang si, neli nanglitum aphan chetnang chethan-iklo. Lalo, lasi, mane, itum Karbi atum ke, bang Hindu atum kaprek Hindu atum, Hindu tame do, ajat ajat Hindu do, tame kaprek kaprek Hindu atum pen, ilitum kaprek pusi neli lahai kethek damlo. Lalo, neli ahin pen, ningje damji alam abang ke. Lake ako ilitum Karbi ajutang ason do, setame neli an chinidunde, kate neli honghari along kedolong abang ke, bihek ahutsi neli kedolong. Aphrangsi neli memhang thek pen ningkan nerkep artha abang ke Hindu, Vaishnav Sanatan adhorom si dolo, lapen aphi ningkan nerkep pen ningkan krephli artha ahut abang ke neli honghari alongsi dolo. Lasi hala halaso abang ke neli bihek lang, amatsi te karkli kephejo along chodun long, chodun longlo, theklonglo, pen Karbi atum, kesar sar atum chethan alam, neli arjun longlo, halabangso ta kesar sar atum chethan alam lapen keklem akam, lahai ta ajutang alamsi non, neli nanglitum angno laso alam kechethanji aphansi, pini labangso apor abang ke, neli labangso alam ningje damlo, lasi laso keningje keningje, kechok kechokche alam abang ke, neli che, methang ta chepu thekthelo, mane ko-an chok ne ko-an chokche ne. Ako lapen isi abang ko neli pudamsi alam dolang, itum honghari atum Karbi honghari atum ajutang. Hemangtar, hemangtar jene kopine, karkli pone, kopilone, kechokche dolo pulote, ba hala karkli vek abang kopine kechokche dolo pulote, rit along tame, cheter nangkloji. Cheter nangklopo, laso cheter kloji, ekdom thengpi arong ta plaksor plaksorji. Neli ketheklong vek abang ke, neli penang atem ahut Longhup Rongpi pu Rongpi hem do. Laso Longhup Rongpi abang kopilone akechokche dolo. Hemangtar aning ithi lobon. Alangtum arit along inghet arong do, laso inghet arong ekdom plak-ilo. Lasi laso sarbura abang ke batu ta ori dei. Batu ta ori, pusi pu. Mane pot longle. Lasi alang kopilone, cheklemdet aphisi, laso cheter kepu angtak ta alangli chepangrum dam-e, si long chibui chibui damve. Lason theklong. O laso pen neli chinilo. Ilitum la honghari atum ke cheter kepu angtak tame, kadokave en damjam longle. Mane theng en meme pura, mane ne en damjam longle. La ta isi, la ta isi ajutang do. La pima pulote kereng et arnam, sining arnam, sining thak kedo arnam, Barithe pen. La kasongsar recho, pinchong recho. Labangso arnam pen itum Karbi atum ke isi chelangpet do. pu si le chinidam le dak henlo. Lasi neli pini, laso jutang abang ke an chini-o-elo, setame lake chini ansi neli nangtum aphan laso alam chethan thek chotlo. Kopi, nai thanji abang kopilo. Karbi atum ta, itum North East, mane, North East, India North East, lapen apar ta itum Tibet, lapen China, Burma along itum Karbi atum do pu angthek lahenlo. Ahum atum jeta khunlung pen khunlai, mane Indra Bongshi Rojar Biboron pu Ahom Buronji along ketok labangso lesson along ta lakdam lote, itum Ahum atum la khunlai abang Mungri Mungram pen nangkatlo, Assam, Nagaland anglong nangparsi Assam vanglo, mane Patkai anglong pen nangsunsi Ahum atum ta Assam vang, Assam nanglelo. Laso ning, laso ke mantu ningkan lo pulote 1228, 1228 AD, mane troidosh hotika, 13 hotika. Halaso ningkan si Ahum atum vanglo. Ahum atum along ke Karbi atum ta Sum pu do. Sum ke lake sangkam de lake Ahum atum aphan si karklipi. Lasi hala Nora pen Ahum atum chebohonglo, Patkai anglong. Itum pini pen ke la-an ke Ahum lo, la-an ke hapan ke Nora dun. Itum pini pen ke ahoi chepethik nang. Lasi halabangso Patkai anglong along, Arlong, Longchong along, daksi arklilo. Lasi halabangso si karkli ke vo-ik asu, vo-ik si ke-en. Lapen atum si halatum amut akan kelang ke thatpo, aphu atlokpo, akeng lapu, lapu, lapu po, kopusi parvi pusi parima, pajutsi, akeng lapu hongni apot arvi pu arvi si prang ma, arvi si prang ma, arvi si prang ma lasi lang. Lasi halabangso si arkli detlo, Nora pen la kene Ahum tang hoilo lake. Pu laso Arlong along ketok tekang alam ke doi Patkai Sengkan pusi tok hadak. Haladak Ahum alam pen ketok tekang ke doi Patkai Sengkan pusi tok. Mane la pining pen ke labangso Arlong ke Ahum lapen Nora ahoilo. Laso, halaso Arlong along asi karkli lake la hadak Mungri Mungram pen nangdun Asum pu akhei atum si karkli. Lasi Asum pu akhei ke si karkli akhei. Lasi laisi lo. Pa ko non abang ke neli nua Gogoi, Seniram Gogoi pu, Kumargaon Basapathar along. Doidang, Roduar, Basapathar, ladak Kumargaon, ladak ason ajaga do. Hadak Basapathar along neli Seniram Gogoi pu neliphan arjulo. Kopi apotsi nangtum Karbi ta netum Ahum atum ta lapak api amen do. Nangtum ta Seleng pusi pu, netum Ahum ta Seleng pu. Kopisi alam chinglit varet lo. Netum alam kosi kachinglit varet ma. Sir, lake isi alam sanlo, nangtum ta Mungri Mungram pen kevang atum, netum ta Mungri Mungram pensi kevang atum. Itum raprap lo. Lasi, pini arni itum along angthek ke lahenlo. Nangtum Ahum atum ta, laso api abang Seleng pulo, itum ta Seleng pulo, itum abang raprap pulo isi avelo. Lapuji, lapuji, pini angthek, ne kan penang alam study lo, penang alam ne tarlip damlo, itum Karbi pen Ahum kesung kachinglit dopik. Alam porjonto ta Ahum nang ke itum Ahum alam chiningje jedetlo. Lasi itum ke Ahum alam ko Ahomiya alam si chiningje ronglo. Ho, Hindu dhorom dengdet pen ke itum ke Ahum alam chiningjedetlo. Halaso, Sukapha, Supimpha, Surongpha, Suklenpha, Sudenpha, Sungmung, halabangso akai ke itum ke Ahum alam lo si chingjelo amatsi, halaso kachinglit kisuman alam do. Pu alam nangthan he. Laisi lo. Ako isi abang ke, non itum asar lo, la Ong Arnam akhei, alang thanlo, Mahendra Teron pu inut amonit, alangli abang ke army lo, sitame army lo lasi. Itum Karbi atum ke India aso ke China along ke dulongle tema, dulongle. Sitame hadak kedo, Tibet along ke Karbi dolang. Liang River pu along ke Karbi atum, laso akungkung ke Karbi atum dolang pu angthek leng te alang te bastop, mane ahokpet alam, ahokpet aghotona alam nangthanlo. Hadak ke Karbi atum dolang pu. Lasi hadak dak along kedo Karbi atum ke, amonit tokta, inut amonit nephan nangthanlo pu, Arunachal border kedo inut amonit nephan nangthanlo, ta atum ke chetokta, Teron pu tame spelling abang itum Karbi Anglong a-spelling ason kali. Halatum ke Teron pulote TYRON pusi atum ke chetok. Seta Teron pulo. Halatum a-spelling abang itum pen belagiam. Sitame alam ke atum abangke Karbi kali, Arleng pusi pu. Pu nephan nangthanlo lata. Ako lasi ne karjulong alam lahenlo. Ako isi alam abangke, Bhutan pen Sikkim adak do, Kormotar pu. Isi jaga do. Hi ke China lo, hi ke Sikkim lo, hi ke Bhutan lo. Laso dak isi Nepali ta do hadak. Hadak kedo ke Karbi atum do. Na lasi hadak atum pulo, nangtum dak, nangtum jati do dak ta alam aki kadokave nangtum isivet lo. Pu arju ke soi ta, athang athang si soi chen dak itum Karbi atum ke ako he, sarbura atum jir kedam atum ke, pu, apsu pu soi chenji abang ke aphu, achu abang ke si bitanji. Non ta pu ta lason dobom lang. Ladak theklonglo ta. Ladak theklong abang malo pulote, itum korte lo David Rongpi chu January chiklo, alangli hadak Asia program kedun si ketheklong. Lasi alangli nangthanlo dak ta Karbi dolang punu pu nephan nangthanlo. Lasi lason lahai alam Karbi atum, netum dak itum la Karbi Anglong chot le Karbi atum kedo kali. Itum chothe chedamde chevangve the chinine chot. Chedam thekthe chevang thekthe chinine chot setame kedam thek kevang thek atum ke ilitum Karbi atum ke la North East India along chot kali. China border, Burma, Tibet, lamtam puta Karbi atum dolang pu angthek inut banghini kethan pen ajok itum arjudun long pemelo la. Lasi ilitum Karbi atum ke monisi ke la mo apor ke me arni angle te itum lahai ta chingrumji pusi ne kaita mathadam. Pen ilitum Karbi atum alam kesemana ajati akhei atum ta isivet isivet nangningje atum do. Ne non ke chinine ke Ao Naga, lapen Tangkhul Naga atum, lapen te Kuki, lapen la Paite atum, lapen te Mizo atum. Mizo atum ta kesemana alam ke Karbi atum alam me aphan ta me puji, them aphan ta run puji, theng aphan ta theng puji, lason. Lako lapen te khong Tangkhul atum ta han aphan ta han puji, hala vo, kan vanchun ta vo, voti aphan ta voti puji, vopi aphan ta vopi puji. Lake semana alam ke isivet isivet kaningje atum do. Lasi itum Karbi atum ke Burma border, bar kalite China, Tibet atum pen kevang akhei lasi itum ke kesemana atum pu angkatlo, kesemana dak kesang atum dolang. Lasi itum kesang atum dolang, ke hadak dobom lang atum. Lasi non itum ta asap sap ke angthek, ma kethek amlong atum nangthanbomlo. Lasi lake ahok pusi ne kai kamathadam. Ate Israel atum le ho, i Jerusalem pen kekat pirthe adang kangbak le, ahin ahan ke nonta Jewish atum, Jihudi atum nonta dolo, Israel dak dolo, tame Israel akhei, itum Karbi ta hadak pusi kangbaklo pusi, pirthe longle chete pu. Longle pirthe angbong itim chit, hadak pensi itum vanglo, lasi non itum pi arni arni ke angthek chetheklongbomlo. Lason thaksi itum Karbi atum ta hadak pen vang atumlo, lapen aparta dak, mane Asia Minor, North East, Asia Minor along kedo, East India along kedo, itum Karbi akhei nasi doma ta, non itum angthek chetheklongbomlo. Lasi neli ahin pen kachini alam si masap o neli hako labangso alam kaningje aphansi nanglitum angno bangso alam neli ingho pen paphlalo. La anhelo neli ningje o thekthelo, neli lamthe la-ansi pejutdetlo, kardom. Lam ningje thek. Lasi ako isi abang neli ketheklong la chiter kepu ka alam, theklong ilitum la Christian atum along tame, ilong adim, girja along. Halabangso girja hem along, kopilo nelitum kachili kechokche dolo. Mane Arnam aning dokdedetlo bon, halaso adim, halaso atum aphan chechinidetlo, anke labangso girja hem along sining amen nangklo, ekdom angbong itim anu jok chiter pudak. Amat laso girja hem, lasonsi theklonglo. Achiter acho achet ta, kisuman atum pulo achet ta do. Lason ta neli theklong. Lasi lake kereng-et Arnam. Kereng-et Arnam aphan ke Christian non, Honghari non seta itum Arnam ardom peme nangji, Arnam aphan kroi peme nangji. Kroi pemelo pulote, kroi peme, phere peme nangji, Arnam lasi, kroi peme, phere peme, lote Christian non tame Arnam ardom peme nangji, Arnam aphan kroi peme nangji, Arnam ahukum kroi pemelo tangte, kereng-et Arnam aphan chelangpetlo. Athema, sining pirthe kepinchong Arnam, chiklo arni chiklo angso inghun arve tomon tiphri kepinchong Arnam lo. Monit achethe kepi Arnam lo. Kithi lapen kereng Hemphu lo. Kithi lapen kereng Hemphu. Kejun-e, kejun-e apar jun-e akai apar akai Arnam lo. Labangso angthek lo la. Lasi bangso Arnam aphan kardom ke Christian avelo, Honghari avelo. Etum kroi peme nangji, ardom peme nangji, Arnam hukum kroi peme nangji, chori bostu chochedet nangji, otri bostu otdet nangji, klemri pu akam klemdet nangji, dak lason machu mathari pu akam klemdet nangji. Lasi pini arni Christian lapen Honghari atum ta neli ketheklong. Christian atum along ta kecho kertang bostu Arnam ahin pen Bible along ketok alam do. Chula kechori dei, la ke-otri dei, lason klemri dei. Pupo ha girja marlo abang ke ot-edet tahai mene. Ete chochedet tahai mene. Ta bahira abang ke dak ke Arnam theklongle dak ke cholong. Pupo kode bahira abang ke chodetji, otdetji, klemdetji, mathadetji. Ako lapen kisuman Honghari atum kaningje alam do. Dak ke dorbar ko. Ladak ke arbung arum arphi arum kalidet apot dak ke itum chome pu, pupo ha dorbar along ke ba bahira kedam ahut abang ke chori bostu chodetji, otri bostu otdetji, klemri akam klemdetji. Pi bono pulote lahai klem, lahai keklem pusi non itum Karbi atum Arnam aphan kekroi, Arnam itum along angthek, thedung thedung angthek, hako ko ketheklong angthek ason, ilitum along kekom ithek, avur akrem, ron, mei, chingkrin chingchap, jati jati, kechebhong chingchek, birthe baribit, ilitum along kevang-i, ilitum along jasemet akesung kepho-i ke lahai apot loma pusi neli kemathadam. Atheke Arnam ilitum along chelangpet lo tangte, ilitum aphan badu tahai ni. Atheke Arnam pulo, Bible along ta pulo je, ne hukum hei kroinon, ne nangtum aphan armi nangpinchong chesi, aphu nangpinchongji. Kadokave jati akhei pen ne nangpangtuiji pusi pu. Lapen ilitum ako pulo, nangtum jongsi ne be dolote, pirthe masi nanghai unpo pusi. Bonta ilitum jongsi Arnam hukum kroikre pulote, lake Honghari ke, Honghari detlo, Christian detlo. Kereng et Arnam sining lapen pirthe kepinchong Arnam hukum jongsi itum kroikre. Laso chori bostu chodet, otri bostu otdet, klemri akam klemdet, ningje-ri ningjedet, damri adim damdet pulo tangte, lake ilitum aphan Arnam ning oi lagi, Arnam ning oilo pulote, ilitum jong hele Arnam aphan hang tame. Ilitum akarkli, ilitum Arnam aphan kardom, ase Arnam pinang nung thakdetji. Arnam ilitum aphan chipatarte. Lasi ilitum Arnam aphan kroi peme nangji, to peme lote, ilitum aphan badu tanghan-elo, ilitum akhei, itum adet, itum arong, itum arup, ilitum alongri alongpat, Arnam pensi chelangpetpo ahirjume dopo. Lasi neli ahin pen kethek amlong alam, lapen neli ahin pen kachini alam, neli ahin pen non ketheklongbom angthek hei alam, neli ahin pen kethanji, kaningje damji alam ke lapu henlo. Neli padinglen ta than thekthelo, ako neli kethan kechokche alam an, nanglitum kadokave solangdo arat aphan neli ahin pen che kene diya chohanglo, lam kechok alam an ke, lahai alam ke ahoklo pura, ne nanglitum dengpon asonte, mesen pusi neli ahin pen choningri-iklo. Neli samthil ansi pijutlo. Kardom.